Nyuma y'uko ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru mu Rwanda risobukuriye imyiteguro ya shampiyona izatangira tariki ya 1 Gicurasi 2021, amakipe akomeje kugenda yitegura, aho ikipe y'umujyi wa Kigali AS Kigali kuri uyu mugoroba waraye ushize yarayitsinze Gorilla FC y'umudaheranwa Haji mu mukino wa Gishuti. Muhaji atsindamo ibitego 2. AS Kigali na Gorilla FC mu rwego rwo kwitegura itangira rya shampiyona zakinnye umukino wa Gishuti, maze AS Kigali itsinda Gorilla FC ibitego 3-2. Umukino Hakizimana Majiri yatsinzemo ibitego 2 wenyine kuri wa gatandatu tariki ya 17 Mata 2021 kuri stade ya Kigali. AS Kigali yakinnye umukino wa Gishuti na Gorilla FC, no mukino wabonetsemo ibitego 5 ku mpande zombi. AS Kigali yatsindiwe na Chabalala Hussein, uyu Murundi waciye mu ikipe ya Rayon Sport agaca mu ikipe ya Bugesera. Uyu munsi akaba ari mu ikipe ya AS Kigali y'abanyamujyi. Ku munota wa 14 yatsinze igitego kabuhariwe Muhajiri, aza gutsinda igitego ku munota 66, aza no kongera gusubizamo igitego ku munota 75, mu gihe Gorilla FC yatsindiwe na Nizeyimana Jean Claude bakunda gutazira Rutsiro. Uyu Rutsiro akaba yaraciye mu ikipe ya Kiyovu Sport, ariho benshi bagiye bamumenyera. Alwa San AS Kigali Rurangirwa Rubi ati ibyo nari niteze kuri brigade ya retired Sekamana Jean Damascene sibyo nabonye. Umuyobozi w'ikipe ya Rugende Women Football Club Rurangirwa Rubi yavuze ko yatunguwe n'imiyoborere ya retired brigade ya Sekamana Jean Damascene wahoze ari perezida wa Ferwafa, cyane ko yari yabijeje iterambere rya ruhago rishingiye ku batoya. Aho Rurangirwa Rubi yavuze ko mu byo manda ya brigade ya retired Sekamana Jean Damascene yayiyemeje itabigezeho kuko bari bayitezeho kuzamura ruhago biciye mu bato, ariko siko byagenze. Ati nge ibyo nari mwitezeho sibyo nabonye, kuko yaje avuga ko agiye kuzamura umupira biciye mu bakiri batoya. Nategerezaga ko buri kipe ikina mu cyiciro cya mbere izaba ifite ingimbi junior ndetse n'izindi kipe z'abana, ariko siko byagenze. Nge mbona atarabikoze mu myaka 3 yari amaze muri Ferwafa. Uyu muyobozi kandi yakomeje avuga ko ababa mu mupira w'amaguru bakwiye kujya bagisha inama ku byo badasobanukiwe neza kugira ngo barusheho kuzuza inshingano zabo neza. Gusa nanone Rurangirwa Rubi yavuze ko komite nyobozi ya retired brigade ya General Sekamana Jean Damascene hari ibyo yakoze kandi bakwiye gushimirwa, ariko hari n'ibindi bitagezweho kandi by'ingenzi byakazamuye umupira w'amaguru mu Rwanda. Rurangirwa Rubi ahamya ko ibyo yari yiteze kuri manda retired brigade ya General Sekamana Jean Damascene atari byo yabonye. Umutoza Wayne Rooney w'ikipe ya Derby County ariko wamenyekanye cyane akinira ikipe ya Manchester United n'Ubwongereza, yashyize icyumba cyihariye mu nzu ye azajya anyweramo itabi bya siga n'inzoga za whisky. Uyu munyabigwi w'imyaka 35 afite inzu ya miliyoni 20 z'amapawundi yahisemo gushyiramo icyumba. Wayne Rooney n'umugore we Colin bizwi nk'abakiriya bahoraho ba Parfait Rome i Liverpool, aho banywera inzoga zitandukanye zirimo umuvinyo, champagne, cocktail n'andi moko arenga 20 ya whisky. Umwe mu bahaye amakuru The Sun yagize ati Parfait Romes niho hantu hihariye Wayne Rooney yishimishiriza cyane, amaze imyaka myinshi ahajyana na Colin, bakunda hariya ndetse buri gihe barahanyura iyo bari mu mujyi wa Liverpool bashaka inzu bashyiramo ibyo bifuza byose. Iki cyari ku rutonde rw'ibyo Wayne Rooney yifuzaga. Uyu mutoza wa Derby County yavuguruye inzu ye yari ishaje nyuma yo kongera ubutaka akubaka inzu nziza cyane. Iyi nzu Wayne Rooney irimo cinema, gym, piscine, bar, wine n'ibindi bitandukanye cyane ngo amafaranga kuri iki cyamamare atari ikibazo. Kugeza ubu ngubu Wayne Rooney yubatse icyumba azajya anyweramo itabi n'inzoga mu nzu ye. Paris Saint-Germain yaje kwihagararaho mu mukino aho ibonye igitego ku munota wa nyuma ikayegukana igikombe. Paris Saint-Germain yabonye intsinzi ku munota wa nyuma. Shampiyona mu gihugu cy'Ubufaransa yegereje ku musozo. Ikipe ya Paris Saint-Germain irimo gukina iyi mikino ya nyuma ikoresheje imbaraga zidasanzwe. Kuri wa gatandatu Paris Saint-Germain yikuye imbere ya Saint-Etienne mu buryo bukomeye cyane. Uyu wari umukino wo ku munsi wa 33 wa shampiyona. Ikipe zombi zari zakaniye gusa warangiye Paris Saint-Germain itsinze ibitego 3-2 bya Saint-Etienne. Igitego cya mbere cyabonetse muri uyu mukino cyari cya Saint-Etienne gitsindwa na Denis Bouanga ku munota 77. Bisa nkaho basembuye rutahizamu Kylian Mbappe Lotte wakinaga wenyine nta Neymar. Ku munota 79 Andre Herrera yahaye umupira Kylian Mbappe yishyura igitego. Igitego yari batsinzwe ku munota 87. Kylian Mbappe
yakandagiwe n'umunyezamu wa Saint Etienne Green. Iri kosa rihanishwa penaliti yatewe neza na Paris Saint-Germain iyobora ibitego 2-1. Ibitego byatanze itandukaniro muri uyu mukino byabonetse ku minota 5 y'inyongera isoza umukino. Ku munota wa 92 Romain Human wabonye ine igitego Saint Etienne habura iminota 3 ngo umukino urangire. Ku munota wa nyuma Mauro Icardi wari uhawe umupira na Angel Di Maria yatsindiye Paris Saint-Germain igitego cya nyuma cya gatatu cyahesheje intsinzi Paris Saint-Germain. Umukino urangira ari ibitego 3-2. Etienne Green yahuye n'akazi kenshi hafi yo guhwana n'igiti cy'izamu nyuma y'uko abasore ba Paris Saint-Germain bari bakajije umurego kandi bashaka iyi ntsinzi, ariko biza kurangira iyi kipe ya Saint Etienne itihagazeho itsindwa umukino wose. Hamenyekanye igihe komite Olympique izabonera umuyobozi mushya. Ni nyuma y'inama yahuje abanyamuryango ba komite Olympique y'u Rwanda kuri wa gatandatu tariki ya 17 Mata 2021. Byemejwe ko umusimbura wa Munyabagisha Valence Ambasaderi wari uyoboye iyi komite atorwa mu ntangiriro za Gicurasi uyu mwaka. Kuri wa gatandatu mu cyumba cy'inama cya Lemigo habaye inama idasanzwe y'inteko rusange ya komite Olympique yari igamije kwiga ku bwegure bwa Ambasaderi Munyabagisha Valence wari umaze umwaka ari perezida wa komite Olympique. Rwemarika Felicite usanzwe ari visi perezida wa mbere ariko akaba ari we perezida w'agateganyo niwe wari uyoboye iyi nama. Akaba yabanje gusomera abanyamuryango iyi baruwa yo kwegura kwa Munyabagisha Ambasaderi Valence ndetse n'abanyamuryango bemeza ubwegure bwe. Abanyamuryango kandi bumvikanye ko amatora y'umuyobozi mushya agomba kuba tariki ya 8 Gicurasi 2021. Hemejwe kandi gutanga kandidatire bizatangira tariki ya 24 hagati ya 24 na 30 Mata 2021 kugeza saa 11 z'umugoroba. Umutoza Organisation w'ikipe ya Manchester United yatangaje ko iyi kipe igifite amahirwe yo kwegukana igikombe cya shampiyona y'Ubwongereza nubwo irushwa amanota 11 na Manchester City ya mbere. Ibi yabitangaje mbere y'umukino iyi kipe ihuramo na Burnley kuri iki cyumweru, ndetse iwutsinze yagabanya amanota irushwa na mukeba akaba 8. Organisation yizeye ko ikipe ya Manchester United ishobora kwitwara nabi mu mikino 6 isigaye ya shampiyona bagahita bayisiga. Ati twafata City ibintu bidasanzwe bibaho umupira w'amaguru, abayoboye cyane barasigara, barakomeye cyane ku buryo utabyizera cyangwa ngo ubibaze. Icy'ingenzi nuko dukora akazi kacu neza kuko nicyo kintu gikuru. Uyu mutoza uvuga ibi afite ibihamya bifatika kuko mu mwaka wa 1997, 1998 na 2011, 2012 ikipe ya Manchester United yatakaje ibikombe kuri Arsenal na Manchester City nyamara yari zirusha amanota 8. United yaraye kuri Royal Hotel yitegura umukino wo ku iki cyumweru. Abakinnyi barimo Marcus Rashford, Paul Pogba na bagenzi babo bafotowe bageze kuri hotel aho baje kwitegura gushaka aya manota 3 y'ingenzi kuri Burnley. Organisation yongeyeho ati tugomba gutsinda buri mukino usigaye muri shampiyona hanyuma tugategereza ko hari ikiba kuri City. United izahura na Rome muri kimwe cya kabiri cya Europa League. Byatumye Organisation avuga ati uko twavuye muri irushanwa umwaka ushize byaratubabaje cyane. Tumaze gutakaza imikino ya kimwe cya kane inshuro enye, ariko uyu mwaka ndabona abakinnyi biyemeje kuharenga. Bigaragare ko iyi kipe nta gihindutse ishobora kuzitwara neza nyuma y'uko icyizere ari cyose. FC Barcelona yegukanye Copa del Rey bituma Messi atangaza ikintu gikomeye. Nubwo yatangiye nabi umwaka w'imikino benshi bayiha urw'amenyo, ikipe FC Barcelona yaraye inyagiye Atletico Bilbao ibitego 4-0 yegukana igikombe cya Copa del Rey cyabaye icya mbere ku mutoza Ronald Koeman. Barcelona yihimuye kuri Atletico Bilbao yabatwaye igikombe cya Super Cup mu mwaka ushize, inyagira ku mukino wa nyuma Copa del Rey ibifashijwemo na kapiteni wayo Messi watsinze ibitego 2, Antoine Griezmann, Frank de Jong. Iki ni igikombe cya 31 Copa del Rey kuri Barcelona ndetse n'ikipe y'ubukombe yanze kuzuza umwaka wa kabiri yikurikiranya nta gikombe itwaye. Barca iracyafite amahirwe yo kwegukana shampiyona ya La Liga kuko iri ku mwanya wa gatatu aho irushwa amanota 2 gusa na Atletico Madrid ya mbere. Bilbao itakaje ibikombe 2 bya Copa del Rey muri uku kwezi kuko ku munsi ushize nabwo yatsinzwe igitego kimwe na Real Sociedad ku mukino wa nyuma wa Copa del Rey 2019-2020 yakinwe uyu mwaka kubera COVID-19. Nyuma y'umukino Messi yagize ati uyu mwaka ni umwaka utandukanye kuri twe kuko
wari uw'abakinnyi bashya, dufite ikipe irimo abakinnyi batoya, twagiye dutsindwa imikino myinshi kubera kwirara no kutagira ubunararibonye, ariko turacyari guhatanira shampiyona. Hari ibyishimo byinshi kuba twatwaye Copa del Rey, hari igoye uyu mwaka ni ijoro ryiza kandi iyi kipe irabikwiriye. Iki ni cyo gikombe cya mbere Messi atwaye ari kapiteni wa FC Barcelona nyuma yo guhabwa izi nshingano mu mwaka ushize. Yagize ati ni iby'agaciro cyane gutwara igikombe ndi kapiteni w'iyi kipe, nabayemo kuva ndi umwana. Batugoye mu kugarira, ariko mu gice cya kabiri imbaraga zabo zagabanutse. Perezida wa FC Barcelona Joan Laporta abajijwe ku hazaza ha Messi yagize ati ndabizi ko ashaka kuguma mu ikipe, ni ikipe ye, yitwaye neza uyu munsi kandi ikikijwe n'abakinnyi beza, tuzakora ibishoboka byose kugira ngo agume muri iyi kipe. Anthony Griezmann yongeyeho ati Messi arishimye cyane ahangaha, ibizaba mu mpeshyi ntabwo biri mu biganza byacu, niwe uzafata umwanzuro.